sé féice ar seo, tá damhán alla an mala, an bhecinn tú é, tá mé chun éireann a Canada. Sé trid sé a bhí an damhán alla nuair a dhéanach scradó a nús faoin talamh, bhfuil sé a cos in oig an bhaile a bhris sé a grim. Céad a rinne sé, bhris sé a grim, ó bhris sé a grim. Bhris sé a grim, that's what he did. Nach díoltaí an mac é an damhán alla nuair a dhéanach scradó a nús faoin talamh, thosaigh sí a gléig ar a bheatha mó mar de bhí sé tain. Cén cui a raibh sé? Bhí sé tain, nó bhí sé tain. Bhí sé tain cén fánach méach. Thugad ar lá an damhán alla is a leigad ar isteach é faoin an labbe. Tháinig an sagart fearr learcin ach níor tháinig sé tréad. Níor tháinig sé tréad. Níor tháinig sé tréad. Níor tháinig sé tréad. Well, cad gapan tú faoi sin? Cad gapan tú faoi sin, ai? Ó, féicear, tá sé bugad is. Ó, féicear, bhil a bhfuil lad. Sús a bhalla, ó, a bhacha tú a sin. A bhil lad, bhil, ó, seacha seo. Céir tá tharlú dó. Ní hastíon leis. Dúnát é an méidir. Hop, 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 hop. Oh, féicear. Hop, hop, hop. Yeah, you. All right, fág mé é. Tá sí a géirí dul a colas dóga. All right.